saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa vonthe vala watindĩla wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Vakamba kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũtalo mũnini wa ene nthĩ kwĩyumĩlya kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula ĩsesonĩ yĩla yambĩĩa kwĩ ũmũnthĩ. Kyama kya UDA kũendeea kwĩsũva mbaĩ ya Mũkamba ĩkwate mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza. Mũsumbĩ Ruto kwendeka alikĩlĩĩle kũmina ngusanĩsyo sya kyama kya UDA na Maendeleo Chap Chap Ũkamba. Na mũnini wa President Kithure Kindiki kũweta silikalĩ sya mĩtiũko no ithũkũmie namo magavana maiteta kũselew'a kwa ilovia. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, nĩyambĩĩsya ĩseso ya kũandĩkĩthya akũni ma kula eũ, vala ĩvanĩĩe kũandĩkĩthya mainyiva akũni ma kula milioni 6.3 Kenya yonthe, ateo isionĩ ila kwĩna maũnyuvani manini. Na ĩvo tumĩtye ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twĩũkũlya we wĩona IEBC yaĩle kwĩka ata kũvikĩĩa ene nthĩ onthe ala mateyĩandĩkĩthĩtye ta akũni ma kula? We wĩona IEBC yaĩlĩte kwĩka ata kũvikĩĩa ene nthĩ onthe ala mateyĩandĩkĩthĩtye ta akũni ma kula? Tũma woni waku kwĩsĩla 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkolwe nĩ masyĩtwa maku na vala ũendee na kwĩloela ũĩ, na nĩkũkunĩkĩla maũtũmani maku. Tũendeete na vilingi wa maũvoo o ũndũ ũmwe na mũthyanĩ wamo. Na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana ũtalo mũnini wa ene nthĩ nĩweeyumĩlya kwĩ ũmũnthĩ nthĩnĩ wa ĩseso ya kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula, ĩseso ĩla yavingũwa nĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, na yĩvanĩĩe kũandĩkĩthya ũtalo wa akũni eũ ma kula mainyiva milioni 6.3 vaa nthĩ ya Kenya. Sarah Ibrahim, ũla ũũngamĩte ĩseso yĩĩ kũya Matũngũlũ, eweta kana nzĩa sya matukũ aa niũtũmĩka kũandĩkĩthya ene nthĩ kwĩ vo kũmulĩka metho ma akũni ma kula, kwosa mbano sya moko kana fingerprints, na kũkũna visa wa mũkũni wa kula. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Wĩ mũthenya wa mbee ĩtina wa nzama ĩno ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, kũvingũa ĩseso ya kũandĩkĩthya akũni ma kura, amũika nĩmaendeea na ũthuthwa mũno kwĩyumĩlya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, kwĩthĩwa aingĩ moo matonya ethĩwa mataĩ na myaka ĩtonya ũkũna kura nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yavĩtie myaka ĩtatũ mĩvĩtu. We are doing voter registration. The continuous voter registration has started today from 8 a.m. This is an exercise that is continuous. It will be happening within our offices. And so we are calling those people who have not registered to come to the office and register. Kibwezi East office is located at Lutheran Guest House, and we are registering those who have not registered. The Gen Zs, the young people who have now gotten IDs and are not yet registered as voters, we passionately appeal to you to come in large numbers and register as voters. It is your right to vote. It is your right to register. This is your constitutional right that you need to fulfill. So Ĩseso yĩĩ yĩthĩĩtwe nthĩnĩ wa ilio mbunge syonthe sya Kenya, ateo kũla kwĩna ũsakũani ũtwaĩwe kana ũsakũani ũla ũkũnwa kwa ĩlungu yĩthĩwa mwei ũmwe yũkĩte. Our doors are open from 8 to 5 in all the constituency offices in the 290, apart from those who have by-elections. Those where there are by-elections, until the by-elections are done, their register is closed, and so we will not be able to register for the constituencies that have by-elections. Na nĩ kana ĩseso yĩthĩwe ya kwela, nzama ĩno ya ũnyuvani mĩvaka ĩthĩwa ĩtũmĩa nzĩa sya matukũ aya kwĩva kũmulĩka ene nthĩ metho, kwosa syaa syoo, ũndũ ũmwe na kũmakũna visa, no kana maatĩĩe mĩtalatala ĩla yaĩlĩte kũandĩkĩthw'a. It is now a better system than the one that we are using. What we used to use ni ile BVR, that big machines. Nowadays it is this view, small tablets. It has to capture all the biometrics, including the iris. Now even the iris is being scanned. All that is done to ensure that, you know, technology is progressively being incorporated in our electoral management. And so the system, we have no challenge with it, and you will see when you come to register, and I know you are already registered. So for those who are coming to register, they will actually going to see and verify. Na nĩ kana ene nthĩ makũne kura na ũthasyo, nzama ĩno nĩkwĩthĩwa ĩnenganĩte mwanya wa ũthamĩĩsya kura kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, o ĩseso ĩla yĩũtwaĩw'a ĩvindanĩ ene nthĩ mekwĩthĩwa mayĩandĩkĩthya ta akũni eũ ma kura. And those who may wish to transfer their vote from a ward to another ward or a registration center to another registration center, or from one constituency to another constituency, we are also doing the transfers and also change of particulars for those who may have changed their names, especially the ladies when maybe they have gotten married since the last time they registered. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Kyama kya UDA nĩkyaendeea kwĩvaasya mbaĩ ya Mũkamba ĩthenge silikalĩnĩ na kũkwata mbau ũsumbĩ na ũteti wa President William Ruto wa mwaka wa 2027, kĩiweta savalĩ yoo ya kũmantha tamu wa kelĩ ya ũsumbĩ ndĩĩsa kũũngama. Mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ, Hassan Omar, akomanĩte na amwe ma atongoi ma Akamba kuma mĩtaanĩ kĩvathũkany'o ya kaũntĩ ya Ilovi. Nĩwaweta UDA yĩ na mĩvango mĩseo ya kũtethya mbaĩ syonthe vaa Kenya oyu nginya mwakanĩ wa 2032, na mbee aiweta silikalĩ ĩĩ yĩ na kĩeleelo kya kwĩkala ũsumbĩnĩ mbee wa myaka 20. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Kyama kya UDA nĩkyalũmĩlĩĩlya silikalĩ ya Kenya Kwanza thĩinĩ wa kũmĩvetanga ũtongoinĩ oyu, o na kula nene syũkĩte. Yĩiweta ũsumbĩ wa President Ruto nũũnengwa tamu wa kelĩ mwene nthĩ kulanĩ sya mwaka wa 2027, kĩeleelonĩ kĩnene kya kũendeesya mĩvangĩlĩo yake ya kĩmaendeeo kwa ene nthĩ kwa yĩineva myaka 20 yũkĩte ũtongoinĩ. Hii serikali, kwa mapenzi ya Mungu na nguvu za raia, hakuna mahali inaenda. Na katika awamu ya pili, na tukimaliza awamu ya pili, UDA itaweka rais mwingine ili kuendeleza yale mipangilio na ule msingi wa awamu ya kwanza na ya pili ya William Ruto. Two term, two term. Imepanga katika miaka 20, miaka 30, miaka 50. Ndio hii better. Tupendue hali za kimaisha. Mwandĩki mũnene wa UDA Hassan Omar akomanĩte na atongoi ma ndũanĩ ma mbaĩ ya Mũkamba vaa kaũntĩnĩ Ilovi nĩweesũva Akamba matembeany'e ĩmwe kwa ĩmwe na silikalĩ, vala wathingĩla silikalĩ yĩ na wendi wa mbaĩ syonthe ngoonĩ. Na hatusemi, mkisema mnataka jamii ya Wakamba itambulike, haijamaanisha mnataka mwingine adhulumiwe. Mnataka tu nafasi yenu ili tuje kama Kenya, tujikae kwa pamoja, tuweze kupanga Kenya kwa pamoja. Sera ya William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza ni unite and rule. Hassan Omar nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa ũla ũnaĩ President Uhuru Kenyatta wa kũvaka ndaka mũvango wa ũiiti wa SHA, vala UDA yeevĩta kwĩ kwiũ na kwĩ kweũ, vai kũsyoka ĩtina o na vanini nginya walany'onĩ mũkũũ wa NHIF. Sasa wanasema, "Oh, mnabadilisha." Ndio, tunabadilisha, tunageuza, tunapindua. Hii si ile serikali ya kufuata nyayo, hii ni serikali ya kuweka mkondo wake mpya. Kwa hivyo wengi wakisema NHIF ingekuwa tumebakia pale pale, hatubakii pale pale na haturudi tena kule. SHA imeanza na SHA inaendelea. Kĩkalonĩ kĩĩ, na kĩla Akamba aa matongoew'a nĩ mwene kĩvĩla woo Gerald Kimeu na mwene kĩvĩla oyu wa Kenya Water Institute, mũteti wa ĩvinda yĩasa siasanĩ sya Ilovi Patrick Musili Mpangula, nĩmeevĩta kũkitĩa mwĩano wa mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba ũtetinĩ wa vaa Ilovi me kyamanĩ kya UDA nthĩnĩ kulanĩ sya mwaka wa 2027. Mkamba yoyote anataka kiti hapa Nairobi, mnafaa kumsukuma aende mbele, si ndio? Ndio tupate viti, tukienda kunegotiate, tukue tuko na watu wako hapo juu. Ilovi ĩĩ nĩtwavũthisw'e. Twasya 2027, twenda kumya kĩvũthya kya Mũkamba. Na sisi tunasema SG, sisi tunapambana hapo kwa chama ya UDA. Hata wakuje 10, tunaangusha hao asubuhi na mapema. Hatutaki kujua ni akina nani. Na wasituite kwa meza ya kunegotiate. Wacha tuende kwa debe, mwananchi aongee. Na ukweli wetu ni kuambia ujitenge ili umwachie Sachs. Lakini hakuna shida, wewe pia ukitaka, tutafanya nomination free and fair. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũyumbe wa Kibwezi East, Jessica Mbalũ, nĩwamwenda President William Ruto kũete mĩlati ya maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba, o ta ũndũ wĩthĩĩtwe aitwaa mĩlati ya maendeeo isionĩ ingĩ sya vaa nthĩ ya Kenya. Aiweta ĩlembeta ya Ũkamba nĩyaĩlwe nĩ maendeeo, o na kwĩthĩwa yĩ ngalĩkonĩ ya ũlei. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtongoesya ĩseso ya kwosany'a mawoni kũkonia ũaany'a wa ilovia sya basarĩ wodinĩ ya Mũtitũ wa Ndei, Jessica o ĩngĩ nĩwakosoa atongoi ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũteti wa tene ene nthĩ matanamba ũkwata maendeeo ala maĩlĩte kuma ũtongoinĩ ũla masakũie ũsakũaninĩ mũvĩtu. Mũlei Mũlinge ena maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala watongoesye ĩseso yĩĩ ũsũsya wa ilovia sya basarĩ isesionĩ sya Kĩteng'ei, yĩ Ndundu na Kambusokoni wodinĩ ya Mũtitũ wa Ndei kauntinĩ ya Makueni. Malĩna na andĩki ma maũvoo ĩtina wayo, Jessica Mbalũ avya ĩtheka ĩwĩlĩ wa President William Ruto wa kana atongoi ma Ũkambanĩ nĩmo malete kũkwatĩanĩa nake kũete maendeeo Ũkambanĩ. Awete tambĩa ya mũtongoi wa Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũkitĩa ũsumbĩ ũsakũaninĩ twendete ndwaĩle ũtũmĩka kũvata ĩlembeta ya Ũkamba mĩlati ya maendeeo. Nĩenda ũkũlya silikalĩ twĩnengwe maendeeo ithyĩ tũũngamĩte na Kalonzo Musyoka. Nĩ right yitũ kwĩtha twĩ Akenya, na nĩtũkwendea maendeeo maitũ, we'll keep on pestering them na kũmapush nĩ kana tũnengwe maendeeo maitũ. Ũu nĩtũnidi tũmine stima sitũ last miles, tũconnectie andũ aingĩ na stima, tũkũlye kuma kwa national government syĩw'ũ syũke syĩnzwe kũu nũndũ yu kwĩna sua yingĩ, na maũndũ onthe ala tũkwenda mekwe, including tũkatianĩwe TVET sitũ, CCTI sitũ, na syonthe ila itonya ũtũkonya maendeeo maitũ katika kĩsio kitũ, kwa sababu sisi ni Wakenya na nĩ right yitũ, na nĩtũ demand, tũyũma beg for it. Na twĩasya Akamba manengwe ndaĩa, meke kwona ta ti thĩna. Twĩ na viongozi na tunaendelea na kutetea watu wetu. President William Ruto ethĩĩtwe aitũmĩa ateti kĩvathũkany'o vamwe na imwe sya ndongoi sya ĩkanisa kũsima Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũmũete ũvandenĩ wake, kĩndũ kĩla Doctor Kalonzo wĩthĩĩtwe aleana nakyo na ĩvinda ya mũongo, na kũweta kana nĩwendete mbikĩle vene kũkitĩa ũpresident wa nthĩ ya Kenya, kĩndũ kĩla Jessica Mbalũ ũla ũsakũĩtwe ungu wa kyama kya Wiper kwa mavinda atatũ kĩatĩanĩsye wakwata mbau. Aiweta Kalonzo nĩwe ũkũkĩlya kĩvevelo kya ũpresident ngalĩkonĩ ya ũlei ũsakũaninĩ twendete ĩndĩ ĩleana na kampeini sya tene. Twasisya yu nĩtũkwona kwĩ siasa sya tene, you know, siasa syambĩĩe, angĩ menda ivĩla, makambĩĩa kũna siasa tene, there's still time. Na ndikũlya onthe ala asakũe, nĩkwĩtha tasakũiwe mwene nthĩ, tũ concentrate na kũthũkũma ene nthĩ. Ũvoo wa siasa tũiĩtete na tũithũkũma mwene nthĩ. Yu siasa ila tũkũna oyu no maybe for president, nĩsyo siasa twaĩlĩte tũikũna nũndũ twekũlya Kalonzo wa Musyoka tũmũtetheesye akwate kĩvĩla kya ũsumbĩ, na ithyĩ Akamba twĩsa kwĩtha nĩtwatetheka. Mũtongoi TV kuma Mũtitũ wa Ndei kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Kumanwa na ngusanĩsyo na mũvĩtũkano mũvyũ wa ndeto ũla ũendee kũkũsĩĩwa katĩ wa atongoi ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap na kĩla kya UDA, amwe ma ene ianda na atongoi kuma Ũkamba wa Masakũ na Mavoko nĩmakũlya Mũsumbĩ William Ruto alikĩlĩĩle katĩ na kũmina ivathũkany'o isu. Ũthũ nĩwonekie mĩtũkĩ nthĩnĩ wa ndambũka ya atongoi ma kuma syamanĩ ii syelĩ vaa Ũkamba, vala nake mũtongoi wa kyama kya NLP, Augustus Kyalo Muli, waweta kana kyama kyake kĩna nyanya ĩseo ya kũsinda kĩvĩla kya Mũmbũnĩ North kumanwa na ngusanĩsyo isu. Daniel Mwongela ena ĩlivoti. Kumana na ngusanĩsyo isu ila siendee na ũkũsĩĩwa katĩ wa kyama kya UDA na kĩla kya Maendeleo Chap Chap, yu ene nthĩ aa, ũndũ ũmwe na atongoi mekũlya vethĩwe na wĩw'ano, mew'ĩte kana ta mbaĩ ya Mũkamba nĩyaĩlĩte kũneena na wasya ũmwe. Twĩkũlya atongoi maitũ moke vamwe nũndũ makwatene nĩw'o Ũkamba witũ ũtonya kũthi na mbee. Twĩkũlya mũsumbĩ, nũndũ nĩwe ĩthe wa andũ aa onthe, UDA na Chap Chap onthe me katika coalition ya Kenya Kwanza. So these are just siblings maĩle kũthũkũma me o yĩmwe. Ekalya atongoi aa nthĩ na aitata kwĩkĩa ũĩ na kwĩkĩa kumya mũaanĩko katĩ kamo nĩ kana methe matonya kũthũkũma ĩmwe, kana Ũkamba witũ ũthi na mbee. Ũlya president e vala wĩ, atonya ũmeta vamwe nĩ syana syake syonthe. Na vai ũmwe twasya nĩ mũthũku na ũla ũngĩ mũseo, lakini tĩitha tĩenda ete syana vamwe na aitavya katika syana ii syakwa mwĩ inyw'onthe. Nyie nĩngũmũnea kĩla mũndũ ena vata ũla wake. Si Mũtũa nĩ CS, naku wĩ wa ngalĩko ya Kibwezi, naku wĩ vana. We cannot succeed as leaders when we are cutting others. That is not how we grow. Tũgroea na kũembraceana na tũisindanĩa kĩwanzanĩ na Kenya tũkampeinia ũvoo wa demokrasia, na ĩsu nĩ democracy. Ĩkũlyo yakwa kwa mũsumbĩ nĩ atĩĩ, mũsumbĩ no wĩta syana ino syonthe nĩ syaku? Na kyama ũmwe witũ wasya, mata ma ũathimo mayumaa kelĩ. Na nũndũ wamũathimie Kawaya, ĩta aa angĩ ũmaelesye ĩ, w'o share yoo na ũathimo woo ũvikĩte va vala ũĩ? NLP! Maendeleo kote! Kũngĩ nakw'o kyama kya NLP nĩkyalũmĩlye kana kĩna mwanya mũnene wa kũsinda kĩvĩla kyu kya MCA nthĩnĩ wa ũnyuvani ũsu mũnini ũvanĩĩwe kũtwaĩw'a Mumbuni North, maiweta kana ngusanĩsyo ila siendee na ũkũsĩĩwa katĩ wa kyama kya UDA na kĩla kya Maendeleo Chap Chap nĩkĩũnenga ũthei syama ila ingĩ ila siũngamĩtye ateti kwosa kĩvĩla kyu. And we are happy to present today four candidates. National Liberal Party represents the silent majority. National Liberal Party represents the alternative voice in this country. Sisi kama chama hatuungi mkono opposition, hatuungi mkono one term ama two term. Sisi tuna represent the silent majority in this country ambao wanaona kama wananyanyaswa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masako. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ĩkũlyo yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, tũkũlĩtye we wĩona nĩ kyaũ IEBC yaĩle kwĩka nĩ kana kũvikĩĩa ene nthĩ onthe ala mateyĩandĩkĩthya ta akũni ma kula mavikĩĩe kwĩyĩandĩkĩthya. Woni waku kwa 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩona mũndũ ũkwasya IEBC ĩnyaĩĩkye aandĩkĩthya ma kula kĩla ngalĩko nthĩ ĩno yaitũ ya Kenya nĩ kana mavikĩĩe kĩla mũndũ. Kĩu nokyo kĩũtonyethya kũandĩkĩthya onthe ala mavikĩĩsye kwosa kura. Nĩ Peter wa kuma Yatta. Ũngĩ akasya maĩle kũka kũu mashinani na vatonyeka mailika nyũmba kwa nyũmba kĩla mũndũ aandĩkĩthw'e. Katiũko Kenya nĩ Buda kuma Katanga. Ũngĩ akasya IEBC ĩnewe mbesa nĩ kana ĩtwony'e ũtũĩka nũndũ nĩmaie kĩthitũ kya wĩa. Nĩ mũsee Katuti e Katothya Mwakinĩ Kĩtui Rural. We naku yasya ata? Ndũkolwe masyĩtwa maku na vala ũendee na kũtwĩloela. Ĩyo naĩ ngũkunĩkĩla mawoni maku kwĩmyũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokeletye. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi aseme na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 9 twĩ Kibwezi, kũthengea na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 30 twĩ Mombasa, Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 30 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ ũtukũ 1 mwei wa 10 twĩ Matiliku kya Mbeu Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 2 twĩ Mũlolongo, kũthengeana na Automat Supermarket, ĩla yĩ ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Wa katano matukũ 3 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 4 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Canaan Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mũnini wa President Kithure Kindiki yu aweta kana silikalĩ sya mĩtiũũko no ithũkũme nũndũ katiba kaiseũvĩtye kwĩthĩwa syĩ kĩtuĩ kĩnene kya maendeeo Kenya yonthe kwa wĩananu. O kavindanĩ kau, namo magavana nĩmookĩlya kĩĩo kyoo ĩũlũ wa kũselew'a kwa mĩsaala na kũkwama kwa ũthũkũmi nũndũ wa walany'o mweũ wa procurement na kũtuma matathũkũma mwene nthĩ nesa. Ndeto ila maneena kĩkalonĩ kya 28 kya maũndũ ma budget na ũkwati, IBEC, mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwathingĩlĩĩla vata wa silikalĩ sya mũtiũũko, aiweta silikalĩ sya mũtiũũko taw'o ũito wa katiba ka 2010 ka kũĩkĩĩthya wĩananu wa maendeeo isionĩ syonthe vaa Kenya. As we preserve and implement our constitution, we must preserve and implement devolution. Because the issues that devolution was supposed to resolve are as critical as they were 15 years ago when we enacted the constitution we have today. Kindiki nĩwaweta iwango syelĩ sya silikalĩ no nginya ithũkũme kwa vamwe nĩ kana kwaĩlya ũthũkũmi wa mwene nthĩ. It is about services closer to the people. It is about decisions being made at lower levels, making those decisions most legitimate. It is about the public participating in governance. It is also about dispersal of power vertically. And it is also about moving the country where it was 15 years ago with only one center of growth, which is Nairobi, where everything was decided and financed from, to creating 47 centers of growth simultaneously spurring the growth and renewal of our country. Nayo nzama ya magavana nĩyookĩlya ũkayo kumana na kũselew'a kwa mĩsaala, ũndũ ũla meweta ta ũvalanĩtye ũthũkũmi wa kaunti. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩno aikonany'a mathĩna ma kĩ-mbesa nthĩnĩ wa kaunti kwĩtha mothothetwe nĩ walany'o mweũ wa e-procurement. As a council, we have no problem with automation. But, Your Excellency, we feel that this EGPay thing, along the road, you people will either realize that you are not given the full picture and would ask to revise it, or it will be implemented with pain that was not necessary. We will be asking ourselves, was it worth doing it in that manner? IFMIS itself has issues. I know governors here who are unable to pay salaries because the mapping of their budget in IFMIS was done wrongly, and they were frozen. In fact, it get to a point where when I call governors for some of these meetings, they refuse to come. Counties are owed 36.619 billion, being 36.275 billion for September 2025 allocation and 2.344 billion, a balance from July's disbursement. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie Mosau. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Makueni nĩmavĩtũkĩthya mũtalatala wa kũnenga mwanya silikalĩ ya kaunti ĩsu kũvetangĩa ene nthĩ mathiĩ ma ũiiti. Kwa yu minista wa ũiiti wa Makueni ethĩwa atonya kũvetangĩa mũwau ũla waemeleelwa nĩ kũĩva ndĩvi sya sivitalĩ sikayonĩ sya kwĩtaana ene nthĩ. Caleb Kyalo ena maũvoo. Kĩneena na kĩsese kĩĩ ĩtina wa kĩkalo kĩla kyaumanwa na kũvĩtũkĩthw'a kwa mwĩao ũnũ, mwene kĩvĩla wa nzama ya kĩnandũ na mĩvango ya kĩũkwati, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Kathonzweni, Honorable Benedict Maneno, nĩwakatha atũa ya mbunge ĩno ya kũvĩtũkĩthya mũtalatala ũũ na ũla ũkũsĩĩa ene nthĩ ala avinyĩĩe kĩũkwati makĩvetangĩwa makoani me kĩvathũkany'o. Kwĩanana na Maneno nĩ kana yu ĩtina wa mwĩao ũũ kũya saii wa ngavana, minista wa mũvea wa kĩnandũ nĩwĩthaa atonya kũandĩkĩa mũwau valũa wa kũmũvetangĩa makoani meũkonya ngalama sya ũiiti, na ũũ nĩ ĩtina wa kũvĩtũkĩthw'a kana kũĩkĩĩthw'a kana mũwau nde na ũtonyi wa kĩũkwati wa kũũngamĩa ngalama syake sya ũiiti. Nĩ mũthenya wĩ vata mũno kwa andũ ma Makueni, nĩkwĩthĩwa mbunge ya Makueni nĩyavĩtũkĩthya mwĩao, mwĩao ũla ũnengete mwanya waziri wa finance kana silikalĩ ya ngavana witũ Mutula Kilonzo Junior kũvetangĩa andũ maitũ makoani. Ĩkoani ya mbee ĩla maĩlĩte kũvetangĩwa kana makoani nĩ maingĩ ala twavĩtũkĩthya, ĩndĩ ve syĩndũ sya vata ene nthĩ ala maĩlĩte ũmanya. Ũũ nĩ ũpande wa health services kana ũima wa mwĩĩ na ũiiti, vala nĩtwavĩtũkĩthya mwĩao ũla ũũnenga waziri mwanya wa kũwaive kana kũvetangĩa mũndũ ũla maybe mũndũ mũwau kana wĩkalĩte sivitalĩ ĩvinda ĩasa ũvutĩwe, kũvetangĩwa makoani na kwĩthĩwa nĩwetha e relieved. Katĩ wa andũ angĩ ala mekunĩka na mwĩao ũũ nĩ andũ ala me mamutha me makoani ma biashara, maybe single business, makoani ma biashara, maybe single business permit, makoani ma mĩthemba mingĩ, ũkethĩa matonya kũvĩtũkĩthw'a nĩ county government ya Makueni. Ĩngĩ nĩtwavĩtũkĩthya mwĩao wa kũvetangĩa andũ makoani ala methaa na maploti kana itheka ala mataĩtwe nĩ silikalĩ, ũkethĩa nĩmatonya ũvetangĩwa ila syĩtawa penalty na interest, kana watawa nĩ silikalĩ ta ploti waku ethĩwa ũtaĩvĩte mwaka mũima, nũkũnawa penalty, na pia no ĩ penalty nĩyongelawa interest. Nĩtwavĩtũkĩthya mwĩao nĩ kenda wĩthĩe silikalĩ nĩtonya kũekea mũndũ ũsu nĩ kenda ũkethĩa no waĩva o mbesa nini. Ĩngĩ nĩtwavĩtũkĩthya penalty na interest isu nĩtwavĩtũkĩthya mwĩao wa kũsivetanga, na nĩtwavĩtũkĩthya o ĩngĩ general waivers. Nĩ mũno mũno nĩkothaa ũketha mũndũ eranĩa biashara kana e ona ũndũ nĩ mũtae nĩ silikalĩ, nĩwawaie kana nĩwethe bankrupt, wandĩkĩlĩwa bankrupt, nĩtwavĩtũkĩthya syĩndũ isu wĩthĩe mwene nthĩ nũtonya kwĩthukĩĩw'a nĩkwĩthĩwa silikalĩ wa Mutula naw'o ũtongoetye silikalĩ yĩna tei. Yu ene nthĩ makekwatĩw'a kusũsya fomu syĩ mwanya ila syavĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ya kaunti ya Makueni kenda kũvetangĩwa makoani aa, fomu ila ikavĩtĩlaa kamitinĩ yĩ mwanya ĩla ĩnĩũnyuvwa na kũvĩtũkĩthw'a kenda ene nthĩ kũvetangĩwa makoani. 8:30 p.m. Order number 1. Myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Makueni, Wote, kaunti ya Makueni, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Caleb Kyalo. Three messages. Minista mũveanĩ wa ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ Rebecca Miano nĩwakũlya vethĩwe na ngwatanĩo katĩ wa mĩvea ya kĩene na ĩla ya silikalĩ nzikayonĩ sya kwaĩlya maũndũ ma ũtalii kauntinĩ sya kĩsoanĩ. Nene ĩkomanonĩ ya kĩũtalii na yĩla yetete vamwe ene ianda kauntinĩ sya kĩsoanĩ, Miano nĩwaweta kana nĩmakũendeesya ngwatanĩo katĩ wa mĩvĩa ya kĩmbene na ĩla ya kĩselikalĩ nĩ kana kũendeea kwaĩlya sekta ya ũtalii na ĩla ĩsangĩaa vanene kwaĩla kwa ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Importance of the conference is to have a conversation on how we can revitalize tourism at the coast. We know that the coast accounts for over 60% of all the hospitality travel in Kenya, and therefore it is an anchor and a foundation of our tourism. But we are at that stage where we need investments to either refurbish and revitalize the new or the existing facilities, but also to attract partnerships and new investments. Miano nĩwaweta kana nĩmambĩĩsye ũneenany'a na atandĩthya kuma nthĩ sya nza na ala mena mũvango wa kũseũvya maoteli isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, ũndũ ũla ũkũweta kana ta mũvĩa wa kĩũtalii nĩmakũũthokya na moko elĩ. The discussion we have with international investors, various international groups, the indication they are giving is that one or two hotels would be too small for their size. Some of them are even looking for over 20 sites across the country, not only on the coast, because their specialization is chain hotels. And so they would like maybe a chain in Laikipia, a chain at the coast, in Nairobi, in Western, in Central Kenya and all that. But those are very initial discussions that we are working on. Kavindanĩ kau yu mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Kilifi, Flora Chibule, nĩwamakũlya amũika kũsomea kosi siũkonea ũtalii nĩ kana kũkwata mawĩa sekitanĩ ĩĩ na ĩla yonanĩtye kwĩana na kwaĩla vanene. Vijana wetu waangazie kwa mambo ya hospitality ili waweze kupata zile kazi zinazotakikana. Na tunapofanya kazi kama jumuiya zote za kaunti za pwani, hakika tuna mambo mengi ya kuonyesha. Si mambo ya beach, mambo ya land sites, kuna mambo mengi, kuna ndege, kuna nyoka, yani butterflies, kuna vitu vingi ambavyo watu lazima wavione, wajionee, hata minerals, yale madini ambayo yako katika kaunti zetu. Hayo bado yanakwenda, ni utalii, lakini pia tunazungumzia investment hapo. Maanake ukitaja utalii peke yake, lazima utalii utajwe tukiwa na pesa mfukoni. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea, Angelina Mose, na ĩndĩ twĩtya ũekeo nũndũ wa mathĩna ma wasya. Maũvoo asu makonetye minista mũveanĩ wa ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ Rebecca Miano, ũla wakũlya vethĩwe na ngwatanĩo katĩ wa mĩvĩa ya kĩene na ĩla ya silikalĩ nzikayonĩ sya kwaĩlya maũndũ ma kĩũtalii kauntinĩ sya kĩsoanĩ, aiweta kana mĩomo nĩ mĩvingũe kwa w'onthe ũkwenda ũkwatĩanĩa nĩ kana kwaĩlya ũtalii kauntinĩ isu. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, tũkũlĩtye we wĩona nĩ kyaũ kĩla IEBC ĩtonya kwĩka nĩ kana kũvikĩĩa ene nthĩ onthe ala mateyĩandĩkĩthĩtye nthĩnĩ wa ũkũni wa kula ĩsesonĩ yĩla yambĩĩa kuma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na mavanĩĩe kũandĩkĩthya akũni ma kula milioni 6.3. Nĩona mũndũ ũkwasya IEBC yĩthĩwe na civic education, andũ masomethw'e vata wa ũkũna kula, asya etawa Philip Mũlĩli kuma Kalawanĩ Mbooni. Ũngĩ akasya etawa Christine kuma Katangi Masakũ, asya IEBC yaĩle kũnengania kura masukulunĩ, makanisanĩ na masokonĩ. Ũngĩ wa mũthya akasya nĩ kana kũvikĩa kĩla mũndũ nĩmaĩle kũtũma maovisa ma IEBC kũu ndũanĩ nĩ kana wĩthĩe ona amaitũ ala matatonya kũtembea nĩ mavikĩwa. Na ĩndĩ kwĩsĩla YouTube, John Mailũ nake asya nĩ ekũlya IEBC yũke kũũ isesenĩ sya ũkũnĩa kula ĩandĩkĩthye andũ fresh. We enda ĩndĩ andũ maandĩkĩthw'e ĩngĩ onthe kwa vamwe. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa mawoni maku, na ĩngĩ nũndũ wa kwĩthĩwa wakwatĩana naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tũkũendea kwĩyĩwa kya kwaĩla, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atũlela maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa.